العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1440 sina bane. Sine xasu naxata, ken ga ni Rabiu Thani, lenki a karabo. Miladiya 2010, sine xasu sikka, lenki a 21. Ken kota Suratul Baqara, o siginda aya noxondi, Qur'an aya xore, ken ga ni Ayatul Kursiyya. Ken koto da xarana ko jumlanu 10 ya ni. Jumla hana, Allahu Alla, la ilaha, battamanen nta tonŋu, illa hu, ma ga nta ta a ken Alla. Hillandi Alhayyu, a ken ɲa ni ŋali nta dumanten do ŋali nta timmanten dun ken ŋa. Alqayyum, a ken ɲa ni sikkana ɲaŋen ŋa, i yimme da a do tanan da ŋa ni. Sikkande, la ta'khudhuhu, a nta ken Alla ragana, sinatun, tigoya, wala nawm, wala ti xenxoya. Tigo nta ragana, digame mari xenxoya. Naxatandi, lahu, a wa ken Alla bane da ŋa ni, ma hoho na minne su ka humanten ŋa, fi samawati, ken ga kanpato ɲerdi, wa ma, a do hoho na minne wa da ŋa ni, fil ardi, ken ga ŋuɲandi. Karagandi, man dha alladhi, yembanen tano ŋa, yashfa'u, ken ga xanjondini, indahu, Alla ne, illa bi idhnih, ma ga nta ti a duŋeyen ŋa. Tumundi, ya'lam, Alla wa tuyini, ma hoho na minne su ka humanten ŋa, bayna aydihim, ken gi jomme naxane, mana hibe garniɲa. Wa ma, a da wa tuyini hoho na minne su ka humanten ŋa, khalfahum, ken gi halle, mana hibe ga dangi. Ɲerundi, wala yuhituna, taga honun nta gorin katini, bi shay'in, ti honneya, min ilmihi, gella tuwaxun ŋa, illa bima, ma ga nta ti hon ŋa, sha, a ga da ken xanu, tafsiri baneya. Segundi, wasi'a kursiyyuhu, a kursi ɲurwanta, walla an na ti an gorin katinta tafsiri godi. Kursi ni kannan xaxayi, tunka nema logonte, a tanbe kompilli dingira. A kursi ɲurwanta, as-samawati, kanpato ɲeriya, wal arda, a do ŋuɲan xaxayi. Kabundi, wala ya'uduhu, a nta xotono Allah subhanahu wa ta'ala kamma, hifdhuhuma, kanpato ɲeri do ŋuɲan pato ɲeri tanganden ŋa. Tammundi, wa huwa Alla, al-Ali, a ken ɲa ni tunka kallaŋunten ŋa, al-Azim, a ken ɲa ni tunka xoren ŋa. Idan ke aya be hakana ke jumlanu 10 ya ni, wa ga koni moxon be, wa hakaza a kalman jaten xaxayi, tankarage kalmani, haxati moxon do, o do mi dangini ken ŋa, risala in sharhun noxondi, matinu risala a sharhun noxondi, ku be ga na sage katta ken kasitin ŋa, an ŋa ken ɲina noxondi. Idan ke aya be hakene ke, awalan, a honu dantanto, a wa kun cabatindini yere gelle Alla toxonun ŋa. Hanan ni kannan xaxay Allah. A wa sabatin nanti Allah, a na gelle Alla toxonun ɲa. Hillande Alhayyu, a wa sabatin nanti Alhayyu, a na gelle Alla toxonun ɲa. Sikkande Alqayyum, ke aya wa sabatin nanti Qayyum, a na gelle Alla toxonun ɲa. Naxatande Al-Aliyyu, aya ke a sabatindi nanti a na gelle Alla toxonun ɲa yi. Al-Azim, aya ke a sabatindi nanti ke xa na Alla toxonun ɲa yi. Yani toxo banganto karagi ke aya wa sabatindi nanti ku na gelle Alla toxonun ɲa yi. Wa hakaza Alla do ɲamari nanti toxonun ŋa o ni xiritiya. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Idan o na Alla xiriti ku toxonu ya, a wo jaabini. Wa hakaza mufassiruna ɲugonu daga gilonden sababu da, nanti a maxankuton xaxa hube ga katta 13 ya, maxankutu 13 wa Alla ya, wa hakaza ke aya gara kubenu ko, a maxankuton gaben ni, mais ke aya da maxankutu 13 me koni, ala kulli hal, o ra nta kiɲe ken tu su ka humanten ŋa. Wa hakada mufassiruna ɲugo da ko nanti Alla toxo xoore ni kannan xaxay, ken niya Al Hayyul Qayyum, nanti ken na gelli Alla toxo xoore ɲa. Wa hakaza i ta wa aya sikki do Qur'ana noxondi. Hanan ni kanna ŋa yere, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. I ti hillandi Ali Imrana joŋa de, ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. I ti sikkandi Suratu Taha, وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Idan الحي القيوم, to anu ɲugonu daga nanti kena gelli Alla toxo xoru ɲa yi, an ga na Alla xilla an nan toxo ke konni, يا حي يا قيوم. Wa hakada ku toxonun ta hohoy maganta Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakada ke aya be hakene ke, a kona ga dangani ken kota, nanti an ga na gara wuronde, Alla wa tangandana wallanga ma illen gan kare. Wa hakada shaytan ranta kiɲanga. To anu nda hilla, Allahu alam, nanti to ana ɲugo kota yogo ya, a renme nga sikki étage kamma, shaytanu na lemme ke kippana xenundi na yorondi. Gara xenundi na yorondi, taxa lemmundu hoynu wuru kata lemme teya. To ana ke gara ti mayni, i ti shaytanu ɲa gara lemmen xenundi a tin canxay. I ti nan canxa lemmen kitintenga ke moxo de, a ti to anti keremmen kita. A ti warni, Fare sallallahu alaihi wasallam, a ken ɲa nda koni nan tangana Ayatul Kursi xara, kiyen di shaytane ranta kiɲanga. An ga na xara wuron xaxa di shaytane ranta kiɲanga. I keremme suxuba ke, a da Ayatul Kursi xara i tuwaxu ŋa di. I ke xa Medina menga i da ma sate Ayatul Kursi ya. I watu kebe gara kita Alla ra kutani me shaytane ranta tora kiɲi keremme ŋa. A ti jaman nan canxi, i ti jaman canxa ga wuccinne ba kallen men girnan taxu. Idan ala kulli hal, ke hatena tanga don po sirenye, o menu gan xawa tugena kamma. To anu ɲugoda ko i te Ayatul Kursi, ke aya be hakene kay, Fare sallallahu alaihi wasallam, a ga ɲi dumene aya ke xaranŋen ŋa, alhalanu benu kamma i gara jate, na wutu gelli saxo haxatinun ŋa, a do ille ŋa na kare walla wuro ŋa na ro kundi xawara. To anu ɲugono da jate na kiɲa tampille do ta bane ya nanti fare ŋa i dumene, ke aya xaranŋen ŋa moxo be. Ke ga na kita ɲa xarana, a ɲi ke moxo nda ɲa na a xarana, to anu ɲugo da jate na kiɲa ke ŋa, honu xa da ɲa tammu do hoya. Ala kulli hal, kuro o maxa digamen gilonde, an ga na ke aya toxono ani, an ga daga na baxa ŋutu. An ga na ke toxono ani, an ga daga na bullen buran kandi. An ga na ke toxono ani, an ga daga na tappen ŋutu. An ga na ke toxo ani, an ga daga na nasinun do hoynu mundu, nan tangalle muɲan kine. Amma an ga na tuge Alla kamma, Alla digan xanne ɲeni ke aya ya na ke wutu, na ke ɲandu dangani tanga hoya, an pajunta baxa maxa, an pajunta sahe maxa, an pajunta bullingide, an pajunta kumpo laxo sonto do kumpo mexento, a do kumpo lampunto susu ko manten. Amma seren po gabe a di, i halla ko inte ɲana baka ke maxa, gana koni, anti maxa hoy. Parce que ay gonu maxa, modi ɲaga mankiri ma lutondi nan tan na bikki ŋutu an na ke saha, kempeti hi ɲana may. Ay gonu maxa ke a na no. Fo ku i na kiri ma luto a di, nan tan na ke sati bikki ŋa, i wi halle di te tumpayni. Ke ɲana nga saxe nanti hi ɲana ma ɲani. Amma kebe ga Sahih al-Bukhari di, Sahih Muslim di a tanandi, ay gonu maxa ken ni ladan pay na xara nan dangita. Idan Ayatul Kursi, a jarabi, an ga na jarabi, yempana be ga xibarinde ɲana tay ken nan ke ɲayi. Yemme ma jarabi, a ga ma haqiqan cabatindi, faren digan kannun kamma, alayhi salatu wassalam. Idan ho gabe ɲo maxa katta ke aya, amma alhalan moxon dangana wa dangini daru kanu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. Idan, ke ga ni aya xoore a tunkante, la ikraha, neqinde, mana forsende. Neqinde ke nta fi din, dinan noxon di. Mufassiruna rahmatullah ala al-jami', i taxandi sikkoy ke aya tafsirinŋa. Hanangumun ti jumlatun khabariya, i ti aya ta ga do gibariya. Nanti neqinde ke nta dinan noxon di. Mana Allah subhanahu wa ta'ala, a nta sere su karabana nan neqi na lo silamaxun noxon di. An ga da hoho ŋari silamaxun noxon di, a kama ɲimme an da silamaxun cugandi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, a nta sere su karabana na londi silamaxun noxon di. I kunti mana ni ke ya. Hillandi gomonte, ite خبر في معنى النهي. Ite xibarinde ɲanen xa manan ni kannan xa ga yi hatande. Allah subhanahu wa ta'ala ti, لا إكراه, xa maxa sere neqi, في الدين, dina loyinde. أي لا تكرهوا أحدا على الدخول في الإسلام. Xa maxa sere bane karaba na neqi nan ta lo silamaxun kamma. Karabande ken nta silamaxun. Xa maxa sere su karaba nan ta lo silamaxun. Ite aya manan ni ke ya. Silamaxun ni dina be sere ŋara, ay mena suganda na wutu tuduya. Menan tanke ɲawa kaman karabana na rondi silamaxun noxon di. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa maxa ken dabari. Idan, hillandi gumun daga do ke, i ta manan ni kannan xa ga yi, خبر في معنى النهي, xa maxa sere bane karaba na rondi silamaxun noxon di. Sikkandi gumunte, لا إكراه في الدين, iti kande mbange halle, sankuntaxu mbange halle. Haqirante wajibi ɲanan kamma, a ɲimme lo silamaxun noxon di sere maxan karaba. Parce que tonŋun bange a kita, a ɲimme la kande ŋara ɲaxendi. An da sanke ŋara ɲaxendi, haqiranten xanan ŋa, iti wajibi ɲanan kamma an na silamaxun ŋutu kita, maxa taxu ma sere gandan karaba. Idan, honu daga i ta manan ni ke ya. Idan, ala kulli hal, o kuna timani, hillandi ke haqire ŋa milene katta ken ŋa siri siri. Nan ta manan ni kanna ŋa, xa maxa sere karaba, nan ta lo dinan noxon di. Karabande nta dinan di. Walakin, aya ke yan xa sababun ni kannan xa ga yi. Xa ga ri Ibn Abbas ga ra hilla moxon be. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كانت المرأة تكون مقلاة فتجعل على نفسها إن عاش لها ولد أن تهوده. فلما أجليت بنو النضير كان فيهم من أبناء الأنصار فقالوا: لا ندع أبناءنا، فأنزل الله عز وجل: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. Iti yaxaren ɲi a wa ɲaana karan karan yaxen ŋa. Mana yaxaren ɲi a wa lemmen gaben carnan xa honta birene. Ken ɲi no nan xaso. Har sa ta yaxarun ŋa di. A lemmen carnan xa nta birene. Nke mena yaxaren ŋa ri ti ɲaxan puncun pilla. I ta ra noxo tamuro bana ɲa xa bana ma biri noxon. Idan Arabu na ti ken na miqlatan. Yaxaren ŋa ɲaana a lemmen carna xa لا يعيش لها ولد, lemmen ta birene a danŋa ni. Ken ɲi yaxaren kitta. Ken ɲa ga na yaxaren kita Ansarunun noxon di, Aws do Khazraj, ma'ruf, wasaniyunanu ɲa ni, munu batano ɲa ni sa do faren ga ri ni, alayhi salatu wassalam. Yaxaren ŋa tegunu nanti lemme ga na biri ke danŋa ni su, an ta ɲaana munu batana koy Aws do Khazraj moxo, a ɲaana Yahudiya ɲa. Fela na ga na ken ɲa moxo ko an ga ba lemme ke wa birene. Lemme ke ga na bire, lemme ke a ɲaana Yahudiya ŋa, xo a ga ra te ke ŋutu moxon be. A wa xo ko xa an ŋa ŋalla, sere ŋa a lemmun carnan xa honta birene, i na ti ti tampinte ɲaani. An na lemme be kita, a na tampintan toxon caxay. Sunkutu menu, joxenu, gonda menu, gollenu, dagana, ɲagamonu. A na kun caxa kita ti tampintan toxo ɲaani. Sahih? Idan ken ta sikki lemme ga birene fi'lan. Biren gilli ko Allah subhanahu wa ta'ala toxon tan birandini, toxon tan kandi. Toxo ke ken no a toxon xilli tay, o sarando ɲamar, o na toxo suru ɲaro lemmen ŋa. Amma toxo ke ken ta birandini. A ga linŋa nda toxon toxora xoy hube ga mbono nta kusuyi. Allah ga ta kalla, kalla bana digamen tani. Idan ken na gelli jahilaxun ken fa ken faɲe. Har sanga ŋa Allah gonu maxa kunni maxa. An da lemmu yilli sikki sara naxata nda na toxo bure saxu ken ŋa. Ken ta sikka ga birene. An da har ɲa jarabi a nan dangani. Idan yaxare ɲa wa ken moxo ɲaana nanti lemme be nda sari ke dangani, a ɲaana Yahudiya ŋa. Dimma ke be fara alayhi salatu wassalam, Banu Nadir, i ga da lahidun gurjaga de xata, ni bugu baki dingira ŋa, Ansarunun ŋa, kunti faren dangana alayhi salatu wassalam. O kunɲi, yaxare ŋa na ɲa tampinten ŋa, a wa tegene nanti i ga na lemme sara sara, i wa ɲaana Yahudiya ŋa. Kulle ma Yahudiyanun naxa, a xa hakene i haga xate. O kun tore mun ŋalla i ga daga na do Yahudiyanun batte. Sato hore muku karabana ni forcé in bante, in toxo yere in bugu Yahudiyaxu ke di lo silamaxun di. Ite aya ɲa xa ke ɲa la ikraha fi din, karabana nta dinan di. A ga re mu benu ga ɲa Yahudiyanun ŋa, xa ma i karabana nta ga i baka Yahudiyaxu ke di ni ro silamaxun noxon di, xa ma ken dabari. Hadi wa, i me ga na dina be sugandi du dangana ɲeme. Dina ni kan nan ka ikhtiyar, dina ni sugande ɲe. Dina be du forcé nde xalle ya. Idan iti aya ɲan xa i men ni kay. Ay gonun xa ga da ko iti la, iti igo igo ɲino ŋa, igo kebe toxo ŋa ni Husayni, mana Sadi ɲa ni sinu he. Husayn, iti igo ke toxo ɲi ke ɲa. Wa hakada lemmu hilli ɲi igo ke maxa, kullemu hilli, kumma gelli islaminiya. Sahih? Mana lemmu ku ɲi dina tanayi, honnati Yahudunu ɲa ɲi lemmu ku hilla, honnati Nasaranu ɲa. A da moxon ko faren na ŋa ni sallallahu alaihi wasallam, faren ta maxire mun karaba. A ti fare yalo, ɲi wan lono imbe ndi ŋa taxunu na ken pay wa. Allah da aya ɲankandi la ikraha fi din. Karabande nta dinan di. I wara dina be ga lingi de na su. Dinan cugande, baane be su ga di horaxu ŋa n dangana nan dinan cugandi. Sahe, ho ga di horaxu ŋa n dangana nan dinan cugandi. A ga linga nda ɲa Yahudi, ɲa Nasara, ɲa wotane, amma n to ɲa ŋunde maxa hotana ɲi. Kiyanta. Maxa hotana to ɲa. Sahe. Idan ken be hakene ken ŋa, tuwanu ɲogonu daga, i ti kaya be hakene ke, yani, sabu nuzulun bange na ku hille a konni, tuwanu ɲogo ga ti la, sabu nuzulun peti ke meya, amana ni kannan xaxayi, o maxa tere karabana nto waron ni silamaxun, qita'an. Amma ho gabe a kamma nanti, yaxarin tampinte ke qissa, nanti aya ke yanxa sabun ni kenye. Ho ga da xara Muntaqa al-Akhbaru nama dalla, Nailul Awtar sharhundi. Idan, aya ke yala, aya ke mansukha aw muhakkama, yala aya ke burun xante ɲani ma wa a kitinte ɲani. To anu ɲugo daga ke aya ke kitenga a burun xante ɲani. I ti ke aya gollen ta kamma. Allah subhanahu wa ta'ala ti faren dangani, يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين. Ya an ke ŋa annabi ɲimme, kafirunun jihadu ado munafiqunu, anni gaja. Idan, i ti ke aya be hakene ka wa ke girindini. Ado Allah ti ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون. Idan, i ti ke ni dalile ɲe. I ta do faren xa sallallahu alaihi wasallam, a ti عجب ربك من قوم يقادون إلى الجنة في السلاسل. An kamanŋa a kayfi gelli soro ya, i wi futunu katta arjanno xarun noxondi. Mana o nda daga jihad mo gara loxo lakinna, o gana mane burube luraka. O gana irne xarun ɲa hakene an kinda dalla islaminun naxa, an na ŋari naxu santa aro islamaxun ni islamaxun curondi. Idan i ro arjanna di timaniya, xaru ke futunde ɲa hakene. Idan i tukusini dalile ɲa nanti kaya kitenŋa an taxa gollini. To ano ɲugo daga i ti la, i ti ke aya, a burun xante ti ke aya ni kitana ɲe, ma duna ga ngiri kotambe. I ti ke aya, ado ko aya no benu i ga di koni inta me killeya. Kuti inta me killa kan paxa ɲoga ni sere forcene na ro jihadu noxondi o. Na, o kan paxa sere forcene na ro dinandi jihadu ŋarni wa. Jihadu limani na sere force na londi islamaxun noxondi. Kembira ke aya gollen ta kamma. Hanan gomun ti ti la, i ti ke aya manan ni kannan xaxay ahlul kitab, Yahudu do Nasara. Gelli Yahudi a do Nasara be gana dunge nanti wa sagallen kinnaxayi, لا إكراه في الدين, xa maxa kaman ne kita no dinan de gara sagallen laga. Hanan gumun daga do ke. Hillandi gumun daga i ti la, jihadu mari na sere force na lo islamaxun noxondi. La. Allah ma jihadu ɲa sharia ŋa, nan tona kahira force na rondi islamaxun noxondi. Qita'an, an ta no ŋa. Jihadu ɲa ti hinu sikki ay. Hanan ni kanna ŋa لدفع الظلم, na toɲaŋunde ɲonto bakka no ŋa. Kahirunu benun da islaminun toɲo, o na jihadu ɲoni toɲaŋunde ŋa, o na ke ɲonto bakko immen. ورد العدوان, ado i ga yadantaxu be ɲana islaminun kamma, o ni yadantaxu ke a sagandi kattiya. وإعلاء كلمة الله تعالى, ado na Allah kaliman xaxa na ke ŋurgi, jihad ɲa ti ku sikki ay. Amma jihadu manan peto na sira force na rondi islamaxun. Jihadu manan peti kenno. نحن نقول هذا صحيح. Ken ho sahantenye. Jihadu mari nan to na sere force na ro islamaxun noxondi. Kahirunu benu ga na o toɲa, i ga yado kamma, i ga da xamino kelman ɲankandi, ken ŋa ni silamaxun kelman ŋa. Jihadu illa i toɲangundo na ɲonto ba ko yimmen. I yade ŋa o na sagandi kattiya. Alla kalma, ken ŋa ni silamaxun kelman ŋa, la ilaha illallah, o na ke rugi kammun ŋa, jihadu lika. Amma jihadu mar nan to nan forcé man na lo silamaxun dana. Jihadu marti ken. Ken palle, ya ayyuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Keni kannan xaxay, kafirunu do munafiqunu benu nda yadantaxu ɲo kamma, i ga da toɲangunde ɲo kamma, i ga da xamina Alla kalman ɲankandi, fare kun jihadu maxi toxono ŋa. Amma kafiri be nda no, a ma toɲangunde ɲa, a ma yadantaxu ɲa, a ma Alla kalman muru ti yanxay ŋa, yala ŋa gilli nan daga baxay na kari. Ken digamen tano ŋa. Idan ke aya be ha ken ke ala kulli hal, o na ti ghairu mansukha, ke aya a burun xante di, ken aya sabatinte ɲe, a kitinte ɲe ni na daga wara ma qiyaman kota ya. Idan la ikraha fi din, nexinde ken ta dinan noxo di. Mana karabande ken ta dinan di, maxa yembane karaba, nan tanga ken lono silamaxun noxon di. A ga na ho gabe maxa, an ga ra kayirin ke ŋarta Nuhunu groupe ke, an na xa nen kutu an lo silamaxun. Kundun pede xoton taxu benu gi maxa, an tini hitanani. Ya axi, duna suran ta ɲana silamiya, hamiya honne. Faren do kayirinu ɲi taxunu me kamma. I ɲi gollu ɲana dome, i ɲi hohon dambinne ɲana. Amma nga xoton taxu benu ŋalli hono maxa, i nda kafiri ŋarta an tini sondome ɲa yerni. An killun taxundi. Ken Alla sunna ɲa, Alla an da o taga no wara ŋa xote ke kamma. Hono kafirunu, hono silamina, suranta silamaxu. Amma dengeti hikima ŋa honne, honne, honne. An da ŋari kubeno al unuf, xoton taxu ŋa kubeno maxa, iya ga ra toran kiɲa silami gabe duna di lenki. I xoton taxu ke, a tatarruf, ken parandange kebe gi maxa, a ɲa sawi na toran kiɲa silami gabe lenki. Silamaxun peti xoton taxu dinay, silamaxun ni gemmen dinaɲe. Silamaxun peti xoton taxu dinay, silamaxun ni newoyen dinaɲe. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ti newoyen ta baka hisudi maxa ŋarɲo. Xoten ta rono hisudi, maxa ga mani, maxa ga bono. Xoten ɲa ga ro hisudi a wa bonno. Newoyen xa ga bugu hisudi a wa ŋarɲa ŋono. Amma newoyen ga hisudi ken ŋa yambene ya. Newo ɲa ga hisudi a yambene ya, a haram parnan. Xa ga bugo ho wada ŋarɲa ŋona. Idan silaminu ŋa i na hami, o dan keni dinane ɲi, xoton taxu dina heti ke ya. Sahih? Wa hakada hadamarenme, hurriya ŋa be su maxa, ikhtiyaru ŋa be su maxa. An poraxu ŋa maxa, an cugande ŋa maxa, dina be ga liŋanda an cugande, amma an toxu na ladi tonŋundi nan ni kannan xaxa ken ni silamaxu ɲi. Wa hakada an toɲangunde maxa, a da ɲadan taxu maxa kiɲe kuttun xaxay. An ga na yada kuttun kamma walla an ga na toɲa, o nta an toxono ken di. O nta an ga janna sasa ti barma nda ma ɲa silami, o an ga janna war na ɲa do kamma an toɲangundo kamma, o an ga janna ti ke. Sahih? Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, قد تبين الرشد, kande ŋa ken bange, من الغي, baka sankuyen noxon di. Ar-rushdu ni kannan xaxayre ken ni kande ɲe. Al-ghayyu ni kannan xaxayre ken ni sankintaxu ɲe. Amma mufassiruna nun ti, i ti ke be hakene ke jumlatun ta'liliya. I ti ke jumla hakene sababu ɲe. Alla ga ti لا إكراه في الدين, nexinden nta dinan di, a hay ga da sababun ko. Mani ni ga ti nexinden nta dinan di, قد تبين الرشد, kande ŋa ken bange, من الغي, baka sankuntaxu noxon di. Ken bire ŋa maxa sere karaba warana sugande ɲa. Kebe ga liŋa da gelli dina ŋa na ken cugandi du dangan. Sahih? Amma mufassiruna nun daga, i ti qaida yugo ayre. I ti إذا جاءت من. I ti min ga na ri. بعد تبين. تبين halle no kusu Qur'ana noxon di. I ti متضمنة معنى تميز. I ta wa hatan panke mana ɲartin. I ti Qur'ana dun no kusu tabayyana gari. Min gara halle. Sahih? A na kannan xa koyini, a mana ni hatan panke ɲa, an ta konni bangaya. I ti قد تبين الرشد, kande ŋa ken patan panci nan bugu, من الغي, gelli sankuntaxu noxon di. I ti wani ken qaida ɲe no kusu. Tabayyana haragari min gara la mana ni kannan ŋa, a tamayyuz, hatan panci, an ta xa fasanni bangaya xari. Idan, ken bire ŋa gella ga na ɲi, Kande nga hadan panci baka sanken noxondi, a ga bange be su dangani xurendi, aha, an na sere karabana kan moxo ga tanga ke lono dinandi. A wara horo banga imben pay jim pay, ni hube ga linga da telmono kenyoy. O ga na daga saxa ke di sasa, walillahi almasalul a'la. Jaban pan min ɲanan ke, an daga na jaba xobe ya. Lemburu ɲa hammini ke, a daga na ke ɲa xobo. Xarle ɲa hammina ke bana, a telmono kenyoy. Hube hammin ga ngan telmono kenyoy. Idan kande ka hadan panci baka sanken noxondi. Kebe ga limu be da wara sugandi karabannen tanonga. Wa hakada mufassiruna nun ti rahmatullah ala al-jami'. I ti kande nga hadan panci baka sanke ndi ti hinu na gatiya. Hanan ni kannan kara bil kitabi ti Qur'ana ya. Hillandi bis sunna ti sunna nga faren tunna. Sikkandi ni kannan kara hadi rasul faren kande. Naxatandi ni kannan kay sulukul khulafa, khulafa unu ku killu. Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. A do sahabanun ku tuntu a ga ka hiniya, kun killu kun, kuna a tanda kanden bangandi. An ga da hanna kanden konitu, kannan kani killi kandanten ŋa, kannan kani sanken killen ŋa, Qur'ana hay hana. Ken palle faren tunnan pay, ken palle faren kande killun pay, ken palle daga khulafa'u kuna ati killun pay. Kebe ga ni kande ŋa ŋa tunu, kebe ga ni gare ŋa ŋa ken xa ga tunu. Amma ŋa na tanga ko a toxono tanga dan xaramoxo digan xanu tanga ŋuɲa na sankendi. Parce que tuwaxun tan xaramoxo maxa na bangandi. An ga na tanga ku toxono tanga dan ŋal mamin diga me ŋu tanda sanken xobo. Tanga da ku toxono an ga da haban kille u tanda balon xoban duda. An na kuna ga ta wutu kande na hatan panci. A na bugu nan daga siga ɲaxen kane, a na sanken di mexe goren toxo. Nxa ŋa ma kuna ga ta wutu maxa ɲimme tampi nanga kalla sanken. قد تبين الرشد, haqiqa kande ŋa ken patanpance, ay تميز الرشد, kande ŋa ken patanpance, من الغي, nan bugu sankuntaxun noxondi. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, فمن يكفر, yemme be ga na kafirnaxu, بالطاغوت, ti ken parandangi honŋa. ويؤمن, a ga tonŋundi, walla ke ŋa na ti ويؤمن, a ga tonŋundini, بالله, ti Alla ya, فقد استمسك, haqiqa a kamaŋa a tigitindi, بالعروة, ti kacce ŋa, الوثقى, kacce kebe a xoti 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 xoten ga ni. لا انفصام, kuten nta, لها, kacce ke danŋa ni. والله, Alla ya, سميع, mukana ɲani Alla ti ho hondan minne ya, عليم, tuwana ɲani Alla ti ho hondan minne suxaya. إذن Alla ti فمن يكفر, yemme be ga na kafirnaxu, بالطاغوت, ti ken parandangi honŋa. ويؤمن, a ga tonŋundi, بالله, ti Alla yi, فقد استمسك بالعروة الوثقى, a kaman tigitindi ti kacce xoten ŋa. إذن الطاغوت, a ni kannan xaxay hana. Shamsuddin ibn al-Qayyim rahimahullah. A ti taghutun ni kannan xaxay, ما تجاوز به العبد حده, taghutun ni ho ɲa ho kebe, komen ga dangi ti ken ŋa a kempan ŋa, من معبود, gelli batu hoya. Batu honi kannan xaxay mana an daga munu a wutu, na ken batu, sasa taghutun ɲa ni ke munu ya. أو متبوع, walla ken ŋa he batu ho. An daga tuwana ɲuga digan xannen ŋutu na ken batu. Na Alla digan xannen toxono, na fadan digan xannen toxono. Sasa ke tuwana ni taxutu ɲa an ken maxa. أو مطاع, walla ken ŋa he ɲamar xalla ke an daga tunka ɲugu bure. Walla kitana bure. An daga ken ɲa digan xannen ŋutu. Awa ho ɲana haramen ŋa kebe daganten ŋa ni. Na honde ŋa ndi kebe ga ni haramen ŋa an duŋe tayi, sasa ke xa ni taxutu ɲa. إذن taxutu nuku sikka Ibn al-Qayyim digamen. ما تجاوز به العبد حده من معبود, gelli batu ya munu. أو متبوع, walla ken ŋa he tuwana buru. أو مطاع, walla ken ŋa he tunka ɲugu buru. An daga kuɲa digan xannundi lumu ŋutu na Alla xallen toxono. Sasa bane be su ga kuni ken toxo ɲa ni taxut. Sahih? Amma kitabe anon ŋa, kitabe xore, amma amana ŋa ton xore ni sirsire. Kitabe ke sene kannan xaxa kamma, taxutu ŋa ni kebe, a da aymanku ŋa ni kebe, a da kite ŋa ni kebe. Kitabe ke toxo ɲa ni معنى الطاغوت, taxutu mana. Kitabe ke jumaren paye, قال الشيخ الإمام Muhammad bun Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Xirsen ti imman ke ga ni, ken ga ni Muhammadu ya Abdul Wahhab remme, yalla Alla ga na hinna, Alla ke be ga ni kallankeya. Mujaddidu da'wati tawhid. Muhammad bin Abdul Wahhab, Sheikh al-Islam, ken ya kitaben kitabe ke ya. A ti, "I'lam rahimakallah." A ti, yalla Alla ga na n pinna, xa handi katti ke gonno don kullaxun ŋa. An ga seren tuyindini hon ŋa, an ga sagana xa da, an ga duwan na danŋa. An ga seren xaranŋundini, an ga duwan na danŋa. A ti, yalla Alla ga na n pinna. أن أول ما فرض الله على ابن آدم. An na tu ho hana be Alla ga ra ken ɲa farilla ŋa hadamarenmen kamma. Farilla hana, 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 hana be Alla ga ra ɲa farilla ŋa hadamarenmen kamma. الكفر بالطاغوت. Ken ni kafiraaxu ɲa ti ken parandangi ho ŋa. والإيمان بالله, a do nan tonŋundi ti Alla. Ke ya ni farilla hana. على الإطلاق. Soxen ta ke di tuwaano maxa. Farilla hana be ga farillancu kamma. Ken na kafirinaxu ti ken parandangi wonu ŋa, tonŋundi ti Alla. Farilla hana ni ke ya. Amma hono ma falle ɲa ni farilla hana. Hono ga ma biyen kutan nan daga hijja ni farilla hana. Ya akhi, farilla hana ni ke ya. Haqiqa, o ku Soninkara ke farilla hana tuminten no maxa ŋuɲaŋure. O wa hatajinu doronŋun nan kiɲe ke farilla na bugandi na koy soron. Farilla hana hana pay kene ke. أن أول ما فرض الله على ابن آدم الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Farilla hana ni ke. Kafirinaxu ti ken parandangi ho ŋa, tonŋundi ti Alla, ke ya ni farilla hana ŋa. Ke ya ga ma sira maxa, an ga na ŋuɲa batini xafu ŋa maxa. Amma kafirinaxu ti ken parandangi honu ku ya, xafu ŋa maxa. Amma tonŋundi ti Alla, xafu ŋa maxa. Mannan kafirinaxu ti ken parandangi honu ŋa, an na tonŋundi ti Alla, ke ya ni farilla hana ŋa. A ti, والدليل قوله تعالى, dalile ŋa ken na Alla digan xanne ɲa kallan ke ga ni, ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Alla ti, wallahi, o ku xindi ummato be su di xefariya. Ummato su ga dangi, o da xefari ɲa ga su di. A ga xefari ke ba, a yi ti xefari hana ŋa de. A yan pasi su, a ya na su lagare me a yi ti wo hana ŋa. Ummato su ga dangi, wallahi, o da xefari ɲa ga su ko manten. Xefarun na mani konni soron dangani, أن اعبدوا الله, nanti xa da Alla batu, واجتنبوا الطاغوت, ken parandangi honu xa la to baka kun ŋa. I ɲi karay, a ga ɲi karay, xa maxa tinti, a ga di maxa ɲi karay me bane. Alla kuna nanti ummato su ga di, i da xefare ɲa ga i di. Xefare su ga da na mani konni ummaton dangani, xa da Alla bane batu. A ga na la to ken parandangi honu. صحيح؟ النحل، معنى سورة النحل. إذن، شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب، ke kitabe de a da aya ke ren pendere, o ku yimme a aya ke timmandi. Xefarun ga da firnde ɲa kita, nanti i na Alla bane batu, i la to baka ken parandangi honu ŋa, ku benu ga xawa jaabinde ɲa na xefarun dangani i taxandi hilloy. فمنهم من هدى الله. Yemme wa gelli xirindi yemmundi, Alla da ken kanda da xefarun jaabe, علما وعملا, tuwaxun ŋa do gollen ŋa. Ken kande, amin ya Rab, ken kande. ومنهم من حقت عليه الضلالة. Yemme ŋa gelli noxondi sankuntaxun cabati ken kamma. A da xefarun garandi, علما وعملا, tuwaxun do gollen tusu ko manten ŋa. A ga da xefarun garandi tunkanti, فسيروا في الأرض, xa tere ŋuɲandi. Taxa sondomun ŋa, taxa yaxun ŋa, taxa hakurun ŋa. فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Xa hayindi mendun moxo xa ga ni garandanun pinun lagarun ŋa ɲa kebe ya. Garandana suntanŋu ɲan xote ɲaxen kamma, an ga daga na ɲaari halan ŋa ma ɲa halaken ŋa. Ho an ga da xefarun garanda ŋa ɲinari halan ni kanna ŋa halaken bane. Ken biren ŋa a ga xefaren pay Muhammadu alayhi salatu wassalam, a da ta ko na ga da xa da Alla bane batu ken parandangi wonu, a ga la to bakiya, a ga ga na faren garanda, a ga lagarun ŋa ɲana halaken. Sahih. Amma واجتنبوا الطاغوت, kitabu gumen kan fere, An-Nahl. Ken palle kitabu gumen rahimahullah ti, فأما صفة الكفر بالطاغوت. A ti amma ke be ga ni kafiraaxu maxankuton ŋa ti xenparandangi ho ŋa. I ga na ti kafirnaaxu ti xenparandangi ho ŋa, an kafirnaaxu tay kammo. Haqiqatan, haqiqatun an ga daga na sere ɲa i gundun debe ŋa, konko son noxon di an ke ŋa ri tawhidu ŋutu, tawhidu ŋutu an dangay, hame sunta maxa na wutu kammo. An na tawhidin bangantina da, an na xaranŋundi. Yani kusuru ŋo maxa yere ŋa, o Soninkara to a nan po gabe nta tina su. Hono a di kundi du doxoten xenpe ɲa ar ni gamondi. Amma hono a di kunda de hon ta xon na bari. A na serra tawhidun to, amma tawhidin banganda da. A kan a sumana ba an ci te ɲan tawhidin ŋa. Makaye. A ti amma ke be ga ni kafiraaxu ŋa ti xenparandango ŋa, ken maxankuton ŋa. A ti fahuwa ken ŋa, an ta'taqida, an na ta han tondomen ŋa ho hana, butlana ibadati ghayri Allahi ta'ala. Amma ta'ala kitabu gumen ta ken kon, ninke an da ken kon. Kitabu gumen ti na ta, an ta'taqida butlana ibadati ghayri Allah. An na ta han tondomen ŋa, ho ho ga ni Alla tana ye, ken batiyen bonne, an na ken ta han tondomen ŋa. Ho ho ga ni Alla tana ŋa, sere ga ken batta, an na ta han tondomen ŋa nanti ke bateni garen baten ɲi. A ga gidi a batta wa, a ga modin talibi a batta luto go di dorun ŋa wa, a ga gurda kante a batta dorun ŋa wa, a ga lamba saxunte a batta dorun ŋa wa, ma ga malike a batta wa, ma ga jinna a batta, ma ga kiya a batta, walla a ga ho ho nda binne batta, sahille me a ga xoton ŋa, ma baga timinte a ga xoton ŋa, ma tapi mexente a ga maxa, ho ho nda binne a ga batta, ho hana hana an na ta han tondomen ŋa, nanti ken bateni garen ɲa tonŋu batene. Sahih? Ken ho hana ŋa. An ta'taqida butlana ibadati ghayrillah. An na ta han tondomen ŋa, ho ho ga ni Alla tana ɲa i ga ken batta, ken bate ke garen da bonne, an na ken ta han tondomen ŋa. Nanti na kafun bana di nta bateya. Haqiqatun an ga daga na honi ya misidi taganten ɲa noxon di. I ga girene tu duino ŋa, i na batiya ni sangan kunano. Man na ta han tondomen ŋa nanti kuna sange ɲa yi. Hilla kappen do hube tana kammano ŋa. An ga ra ho tana batu, maxa tena a toxora misidi, a toxora Alkaaba yimme. An ga nta Alla bata noxon di, an na sangen bana i no ŋa. Sangan kuna na bana nan. O ko a ta ko tondomen ŋa an ta bateya. Parce que o ga ma ken ɲa ta o tondomen ŋa o ga na me ay. فأما صفة الكفر بالطاغوت فهو أن تعتقد بطلان عبادة غير الله. Amma o ko an ga sere be ɲini, tana batiye ɲa, a ga na moxo sita mati na Alla bata, sere ga ta Alla bata ta ga dangay. O ku wa, o wa dangine me, o wa ta ko sondomen ŋa na gare ɲa nta Alla batiye. Hillandin ni kandan xaxayi, وتتركها, an na bate ke, an na ken toxono. An ga ɲa kamma toxono, an ga ma do min Alla noxon di, a toxono maxa ra noxon di. Maxa ka hi groupe ŋa de. An ga ɲi di xa ɲin ko lambosi. An nan doro ke ɲi li bambure ŋa, an nan tanti di. وتتركها, an na toxono ŋa. Amma ke toxono lenki da huja ɲaro ke di. Tangane killu yugo di, tangana bugu di, ti ɲama ŋa nki tan xalisunu ŋa bonno. Ku nam kumba tunga no ŋa, killu yugo na no ganta kubenu toxon konni, kanne gare koy. O ray toxon konni kanne. Amma wa wateno kundu. Killu ɲugo na no ŋa, bidiyan killu ɲugo no, soro yugo ni kamma. Tangana buga no gonda an xalisunu ŋa bonno. An gana buga no gonda an ɲaxe ŋa kalla, an lemmu ŋa kalla, watte wa ɲimme kitta. Mani xa gare ni ke ŋa. An ɲallo, an bugu, a ɲeme. A sunu horon xanne ɲayi, lo mbugu. Ke su horon xanne. Ɲa ɲi garo ɲa mbugu, a ɲeme. Nke ɲa xa xallen noxon da, sasa xa korosun pay mbugu. Few. A xa hibe ga ɲimbange ŋa hay kene, bara da gadi ma kube gana hay. Mbugu. Ma ke a heti. A ɲeme, xalas. Ko tanan taxano ŋa. Xa ŋana bugi gan ku jana ke anan kitta, ke anan kitta. Na ɲamma o jarunten darura gaye. An ba da an tali ŋanda Allah tabaka. Ko to fa di huja. Karsa ga bugu amma ŋara ga sunu ɲeme. Karsa ga bugu amma ŋara tan kose. Karsa ga kubenu ga bugu ho ga ma ɲange to kun kon nan dawo. Ho ga ra kubenu kita ila kunya kon. Ya, a na di a nan tangana fi dina ke da na gilo no dina ta duna fi wa. Ken ma ko nan nan mo ke a di, ho an kitta, ho kan tan kitta mo gombe. Idan wa tatrukaha, nke ga lehede, Cheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kenya kitaben, peut-être a ga ho gabe a kitabe ketu. Kuwe ganta to an ga na rawa ko ninke ho sahante di. وتتركها, hillandi an na toxono ŋa. Taxutun bate ke be an ga ɲa kamma, an na toxono, an ga ma kamma maxa radi. Sahe? Sikkandin ni kannan xaxaye, وتبغضها, an na xoni. Na xoni, na xoni, na xun xa bangandi. Nanta xo way. Naxatandi, وتكفر أهلها, an na dunkonun kafirinaxundi da. Na ta an tondomen ŋa nanti kafirinu ɲa ni, nta Alla bata, ina hotana bata. Kafirinu bane anta. An na ke xa ta an tondomen ŋa. Nke digaame de, وتكفر أهلها, an na taxutun bate ke dunkono, an ni kafirinaxundi. Ken palle, وتعاديهم, an ni xoni tan patancen da an tuxuncu xa ka humanten ŋa. Sahe, warni tuwano ɲugo daga, ete البغض ni kannan xa na seron xoni tan tondomen ŋa. Ete العداوة ni kannan xa na xoni tan patancen ŋa. Sahe, idan ku kagi, an ga na kati no ku dabara, o na tan kafirinaxu ke taxutunun ŋa. I ga bate be da an da ta an tondomen ŋa nanti gare ɲeni ken ŋa. An di bate ke toxono ŋa. Ni bate ke xoni. Nan cage xadi na i dunkon ku benu ga bate ke ni, ni kafiraxun bangandi. Nan cage xadi ni ku ɲimmenu jatin xoni. وتبغضها, sikkandi ke ni kannan xaxa na bate ke xoni. Nxa وتعاديهم, ken manan ni kannan xaxa ku benu ga bate ke kamma an na ku ɲimmenu xoni. Sahe, ni xoni xonnaxu ke me a nan tandinta woya. Idan an ga na kati na ku dabari, si xonna kannan xaxa kamma bate ke. Nanti bate ni gare ɲe. Na bate ke toxono ŋa, na bate ke xoni, ku na bate ɲa kamma. Hillon na kannan kamma ku benu ga bate ke ɲana. Ni kafiraxun ŋa na ken bangandi, an nanti kafirinu ɲani. An ni jati ke xoni, soro ku benu ga bate ke an ni xoni. Idan an ga na kati na ku kagi dabari su an kafirinaxu te tan parandangi xonu ŋa. Bane ga na manka ku da ma kafirinaxu tiya. An xa ga ma kafirinaxu te tan parandangi xonu ŋa silame ya tan. Sahe? Ken palle, Mujaddid rahimahullah ti, وأما معنى الإيمان بالله. Amma tonŋonden ŋa ti Alla, ken mana ŋa ni ke be, فهو, ken ŋa, أن تعتقد, an na ta an tondomen ŋa, أن الله, nanti Alla, هو الإله, a ken ɲa ni tonŋun bati kamanen ŋa, المعبود, a ken ɲa ni tonŋun bati hon ŋa, وحده, a bane a baten da kamani gankaxun ni tonŋun ŋa, دون ما سواه, ho ga na tanan ŋa, ken batiyen do a kamani gankaxu na ta an tondomen ŋa nanti ken tuni gare ɲa. Idan i ga na ti tonŋondi ti Alla yi, man na ta an tondomen ŋa nanti Alla a bane a ni bati kamanen ŋa. A bane a baten ni tonŋun ŋa. Ho ga ti Alla kamane ti a baten xa ni gare ɲa. Sahe? Ken palle, Mujaddid rahimahullah ti, وتخلص جميع أنواع العبادة كلها لله. Baten nonen da mantu su ka humanten ŋa, an na ken tu xalasindi Alla da. Ho ha ga ni baten nonen ŋa, an na ken tu su ka humanten ŋa, an na ken xalasindi Alla bane da, an na ken ɲa Alla bane da. Gundon do banga ya ɲa Alla bane a dangani. وتنفيها عن كل معبود سواه. Baten none an na xata baka batu hoho maxa, ken ga ni Alla tanan ŋa. Hoho nda minne i ga ken batta Alla ga yeti, an na baten nonen tu xata nan taro bate hoho ntaxawa. Hoho toxo ɲa ga ni bate a do ken taxawa. Ken palle a ti, وتحب أهل الإخلاص. Xalase dunkono an na kun xanu. وتواليهم, an na i bisinda lemmaxu ni ɲampi ɲa lemman ŋa. وتبغض أهل الشرك, hilla kappe dunkono an ni i xoni. وتعاديهم, an ni xonnaxun xa bangandi tan patancen ŋa nan tan timmunda. A ti, وهذه ملة إبراهيم. I hay ga ra ke moxo be ko nan dangani nan tan nan kafirinaxu ti ken parandangi ŋa, an nan tonŋondi ti Alla yi. Ke yani Ibrahimu dinan ŋa. التي, dina ke be, سفه نفسه, yemmen di du sankindi ni du xawyaxundi, رغب عنها, ga mile baka Ibrahimu dinan maxa. Alla ga ti, ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Ken dina hakene ke nan kafirinaxu ti ken parandangi honu ŋa nan tonŋondi ti Alla. Ken palle kitabu gumen ti, وهذه هي الأسوة. A ti ke be hakene ke, ke yani ɲaxayen ŋa, التي, ɲaxaye ke be, أخبر الله بها, Alla ga ra xibaarinden ɲa ti ken ŋa, في قوله, a digan xannen da ga ti, قد كانت لكم أسوة حسنة. Haqiqa ɲaxay sire ken ɲa axa kundaŋa ni, Fi Ibrahima, Ibrahimu di, walladhina ma'ahu, a do yemmu benu ga tonŋundi kahinay. Idh qalu, bire ke be ga ti li qawmihim, i soron danŋa ni, inna, o ku, bura'a, o ku ni barano ayi, minkum, gelle axa ku ɲimmeno o soro, wa mimma, a do ku ni barano gelli honŋa, ta'buduna, axa ga ken batta, min dunillahi, gelli Alla tananŋa. Kafarna, o soro o kafirnaxu, bikum, taxa ku ɲimmenu jatinŋa, o kafirnaxu taxay. Wa bada, a bange, baynana, o me naxane, wa baynakum, a da ku me naxane, al adawatu, xonnaxu ŋa ti hatanciyen ŋa, wal baghda'u, a do xonnaxu ŋa ti sondomen ŋa, hatta tu'minu, ma xa ga n tonŋundi, billahi, ti Alla, wahdahu, a bane. Suratul Mumtahana. Idan, ɲaxe ke be ga konan dangani ke sora di, ken pay kene ke kafirnaxu ti xenparandanŋe xonu ŋa, tonŋundi ti Allah subhanahu wa ta'ala. Sahih? Ken palle kitabu gumen ŋa Mujaddid rahimahullah, a ti wa taghutu ammun. A ti taghut ken ni logoye ɲa. Fa kullu ma, ho handa minna su ko manten ŋa, ubida min dunillahi, ga na ken batu gelli Alla tanan ŋa. Wa radiya, a kaman ga duŋe bil ibadati, ti batiye ke ya, min ma'budin, ken ga ɲa bati hoy, mana munu ɲa gani, aw matbu'in, walla ken ga ɲa tuwana bure ɲa yi, aw muta'in, walla ken ga ɲa tunka ɲugu bure ɲa yi, fi ghayri ta'atillahi, Alla baten tana di, wa rasulihi, a da ga fare, fa huwa, ken po ya, taghutun, ken ni xenparandanŋe ɲa hari ga na yamba. Idan taghutun ni sikko ay. Imma bati ho, imma tuwana bure, imma tunka ɲugu bure. Sahih, nan daga ho tana batu Alla tanan ŋa. Walla tuwana ni lungun ka ga na kan tunŋe tay. Walla tunka ɲugo gonda gi lungun ko ministre ma be tana kan tunŋe tay. Ani taghutu ɲa hara ga na to ho wonda binne. Kama ga ken pe na to modi gore do almami gore ka na to ho ya. Ala ju gore ma hube tana. A ga nda ɲa ho he taghutu bane anta. Sahih? Ken palle Mujaddid rahimahullah a ti, wa tawaghitu kathiratun. A ti taghutunu ŋa i gabu ɲa. Wa ru'usuhum khamsatun, amma in kollon ni karago ay. Mana i mankon ni karago ay. Taghutunu ŋa buɲen de, Alla nta su jaatene. Amma i mankon ni mani me karago. Al awwal, ho hanan ni kannan ŋa, ash-shaytanu, ken ni shaytana ay, ad-da'i, shaytana ke be ga ni xirindana ŋa, ila ibadati ghayrillah, katta Alla tana batiyen ŋa. Taghutunu po hanan ni kannan xaray, ken ni shaytana, shaytana ke be ga xirinde ɲaana katta Alla batiyen ŋa. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin Alla digan xanne kallan ke ga ni, alam a'had ilaykum, yala n ke ma wasiyinde ɲamare ɲa katta xa kun ŋa, hadamaren ma xa ga ni duna di hakatin be, alla ta'budu shaytan, nan ta xa maxa shaytani batu, yala ma wasa xa da na xa ɲamari, nan ta xa maxa shaytani batu, xa ga ni duna di hakatin be wa, n ca ga na banganda xa da innahu, nanti shaytani ya, lakum, a xa kun danŋa ni, aduwwun, xonne ɲa ni, mubin, a gonda xo xa bangante ɲa ni, Yasin, suratu Yasin. Idan dalili hanan pay kene, nanti taghutunu ɲimman ka hana hanan ni kannan xaray, ken ni shaytani ya. A ga o kuma ga yere sasa, o sonin kara tonŋu tonŋu. I nda ti sere be do shaytani a gollini, o tintona ɲa nanti woli siri a na ŋa. I nda ti montalbe be do jinnanu ɲa gollini, deben tun tara ganani wa. Modin talbo hilliri, ɲaramanti ho hodi. Montalbe ken ɲaramantano. Amma montalbe hili, bane i ti ken koni nu montalbe kunduɲe. Bane i ta do jinnanu ɲa gollini, o runu kata koy. A do jinnanu ɲimme an gollini. Ken ni huja xoore ɲa yi de. Idan, balaw na ken ɲa maxa dinanta be su ko humanten ŋo. Idan, taghutunu ɲimman ka hana hana, karago a ni manko ŋa, amma ho hanan ni kannan xaxa shaytan. Amma seren taxunu na duja ko ku sonin kara ti do shaytan an gollini. O ku do ruhanunu ɲa gollini. O do ko an gollini, o do ko an do kampano ɲi gollini, ken na ɲa bare. Amma shaytan bane a na ŋa tan. Sahih? Idan ken ni imman ka hana. Asani, imman ka buren pillandin ni kebe ya. Al-hakim, ken ni kitana ɲa yi. Al-jairu, kitana ɲangente. Al-mughayyiru, kitana kebe ga ni haraxundana ŋa, a do illandana ŋa, li ahkamillahi ta'ala, Alla kitunda, Alla kebe wurginten ŋa. Kitana be ga no ŋa, a ga Alla kitun ŋa, a ga kuɲa illana, ni ɲi yonkillunŋu ŋa. A ɲa immanke a ni kita wa, a ɲa zuzu a ni kita wa, a ɲa silamin kitana ni wa, a ɲa alimamin kitana ni wa, a ɲa sere kundu ɲaana ŋa soro ɲalli kitan noxun ŋa wa, an koni da Alla kitu ku girindi bakano ŋa, ni jemunda ɲonkillunŋu ŋa, a ɲa ni hillandi ŋa gelli taxutunu ŋa. ɲimmankon karagi xo na ɲani hillandin ŋa. والدليل قوله تعالى, dalilin ŋa Alla digan xanne kalla ke ga ni, ومن لم يحكم بما أنزل الله, yemme be ga ma kiiti tonŋa ho ke be Alla ga da ken ɲankandi, فأولئك هم الكافرون, kun kamanu ɲani kafirunun ŋa. Al-Maida, Suratul Maida. Idan, taxutunu ɲimmanka buri hillandin ni kannan xaxayi, kiitana ɲengente be ga Alla digan xannu ɲillana ni ɲi yonkillunŋu. Idan, الثالث, sikkandi ŋa ni ke be yi, gelli taxutunu ɲimmanka burun ŋa. Ken ni kan ɲemme xaxayi, الذي حكم بغير ما أنزل الله. Yemme ke be ga kiiti ti ho ŋa, ho ke be, afwan, doru dalilen ŋa ni ke be ya, الحاكم الجائر المغير لأحكام الله تعالى، والدليل, dalilen ŋa قوله تعالى, Alla digan xanne, kenna, ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Naam, ke dalilen ni ke. Warni munafiqinu ɲugona ɲinonŋa, i ga na ti n daga kiiti faren noxun ŋa, i na to kunta kendi, garen kiitana ŋa noxu be, i na to n daga yeren ŋa. Alla ti, ألم تر, yala mangarndi, إلى الذين, katta yemmun ŋa, يزعمون, i ga garantan konni, أنهم, nanti kun ŋa, آمنوا, i tonŋondi, بما, tonŋa, أنزل إليك, ken ga yanqa kattan ke ŋa, وما أنزل من قبلك, a do ho ke be ga yanqan ken kaane. يريدون, i wa ra muruna, أن يتحاكموا, i nan kiiti, إلى الطاغوت, katta ken parandangi ho ŋa. Ken parandangi ho ni kannan xaxa, ho ga kiitini ti Alla kitaaben tana yi. A kaman ni ken parandangi ho ɲa. ويريد الشيطان, shaytane xa wa ra muruni, وقد أمروا, i di kun ɲamari, أن يكفروا, i nan kafirinaxu, به, ti ken ken parandangi ho yi. ويريد الشيطان, shaytane wa ra murunu, أن يضلهم, i ni kun cankindi, ضلالا, sanke ya, بعيدا, sanke ke be laten ŋa ni. Idan gella gane munafiqunu ŋa hala ŋa ni ke yi. I nta munda tonŋu ŋa noxu be, kiite ŋa noxu be, tuxura daga kiiti no ŋa, gare ŋa noxu be, i daga na yere ɲa yi. Ken biren ŋa sere be xa ga na taxu na Alla kiitu ɲilla ni ɲallunŋu ŋa, an xa toxon ni kannan xa, an xa toxon ni taxutunu ɲimmanka hillandi ɲa. Idan ke aya, Suratul Nisa dan ke aya, ke yani الحاكم الجائر المغير لأحكام الله تعالى. Ke dallen ni ke. Idan sikkandi, الذي حكم بغير ما أنزل الله. Ho ke be ga kiiti ti ho ŋa, ho ke be Alla ga ma yanqandi. Ke baane ho hana ke kiitana ɲa ni, a wa to Alla da ta yanqandi, mais a da yilla na ɲi yonkillunŋu ɲa. Na Alla kiite ke yilla na ɲi yonkillunŋu ŋa. An ga daga na tuwana na na Qur'ana ŋa yanqara na wure ɲi yonkillunŋu ŋa. Idan kun kamannu lo yere. Xa ke hillandini kannan xa ke be ga kiiti ti Alla ga da ke be yanqandi ken tana ŋa. An telli an tan kiiti ti Alla ti ke kiitini ti luwa ɲa yi. An tan kiiti ti Alla ti ke kiitini ti lada ɲa yi. An tan kiiti ti Alla a ti kiitini o ga domi ke be ya. Sahih? Sasa Alla ga lilla de, a da toxo na few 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 ni yonkillunŋu ŋutu. Ke baane da Alla digan xanne ɲa yilla. Xa ke baane ke ma Alla digan xanne yilla de. A da Alla digan xanne ŋusu a da wara tete ŋa nanti hajun tay. I me xalle i na ke ɲa wutu. والدليل قوله تعالى, dalilin Alla digan xanne kallan ke ga ni, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Yemme be ga na kiiti tonŋa ho ke be Alla ga ma ke ɲanqandi, a kaman ni kafirin ɲa. Idan, ke dalilen pay kene ke. Idan, الرابع, naxatandi ŋa gelli taxutunu ɲimmanka burun ŋa, الذي يدعي علم الغيب من دون الله تعالى. Yemme be ga himugunten xilli gelli Alla tana ŋa. A sere xa n daga taxu na duɲa himugunten tuwana ŋa. An ga toro gona da an ga miɲa ke me a xa nta gemme me. Tawa ŋarindini. A na mani ŋalli, wuronda ga ma torsun kuma nta o ŋalli. Haxa tu yimme, a na hinki yimme, ko ken ko tangara ko moxo. Tawa ŋarindini. A ken ga ante xa taxunu. An ga na ke a ga ya xeeri ɲaana di. Irija ɲaana kundowa. An ga na daga tere doro an na ho kitta, an ga na soxo doro an na ho kitta. O na ti tawa ŋarindini. An ta hari ko he ŋalli. Idan, kebe hay kene ke, ke xa ga ni taxutunu ɲimmanka naxatandin ɲa. Sahe, kebe ga tini wa himugunten tu a ga heti Alla. Ke kamanne taxutu ɲa. والدليل قوله تعالى, dalilin Alla digan xanne kallan ke ga ni, عالم الغيب, Alla ke ɲa ni himugunten tuwana ŋa. فلا يظهر على غيبه أحدا. Anta yambana, anta ke ɲingindini i himugunten kamma, إلا من ارتضى من رسول. Ma ga nta yemme ba ga na ken cugandi nan dunŋa da na xanu, na ɲaxe fare ken biren ŋa, a wa yingindini himugunto ɲugonu kamma. A ga na xini ti wahayu ŋa haqatin be, فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. A ga na xini ti wahayu ŋa haqatin be, a malikan tangandano ɲa walla a kaane a da halle, kun na korosi, ku do shaytan kun maxa daga, ho fayi na ho kita gelli wahayu ke noxon. Idan, ke ni dalile ŋa. وقال تعالى, Allah ta gari kallanke ga ni, وعند، Suratul Jinn, o ga buga ayanu ko hilli be. وعنده مفاتح الغيب. Hi muxunten cawundira, a mabo dingira, a kilo, a tabinu, kunna Allah subhanahu wa ta'ala bane yani. Sere ho wanta hi muxunten tuma ganta Allah bane. An ga na sabatindi nanti sere tana hi muxunten tu kafiri ya nan. Ho wanta hi muxunten tuma ganta Allah bane. لا يعلمها إلا هو. Ho wanta hi muxunten tuma ganta Allah bane. Qur'ana ŋa ɲa kene kay. Amma hono an ga ma sabatin nanti hi muxunten tuwa, laga bunte ana kunda, ana kunda. Ke a ga ni laga buganti ŋa, anti ŋa, anta hi muxunte tu. Ma ke a he. Anta hi muxunte tu few. ويعلم ما في البر والبحر. Ho ke be ga dongan kamma, a do ho ke be ga hangen noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala wa tuyini ken tu su ko manten. An ke ŋa ta xonan kandi, hu be ga an kandi, anta sutu. An ke ŋa tina ŋa hi muxunte tu. Allah ga ho ga dongan kamma, ho ga hangen kamma, a wa su ko manten tuwa. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Da an ta xenne gelli darlen bane ya, ma ganta Allah subhanahu wa ta'ala wa ken tu. Itti daraga xenne itte sui duna noxondi, jin noxondi, dongan noxondi, kanun noxondi, gunnun noxondi, noxonda minne su ko manten ŋa Allah to a ŋa di ke dare, a wa yerne ke harate, a hati ŋa na kiɲa, a wa yerne Allah to a ŋa di. Allahu akbar, subhanahu wa ta'ala. An ke ŋa haratini warna ɲi te ɲi me kutu anta teda. Na mu man kutu nan daga tay. Ma ke a he. An ŋa yi gonu ŋa le haratini na ŋa ŋi maxa. A ga ti na ŋa ɲa wa. A? Na ŋa ŋi maxa, hayano ŋa daga na yi tere men cu hay. A na ti ti jaman jarundo, sarundo, hoynu dabarni no. Sara mi jakku dabara, an, inder ne a ga ti mbe antar ne an ni katawa. Se ga nde ira gi maxa daga dubane. Ma ke a he. Idan, darlen bane, ken ta yerne ma ganta Allah subhanahu wa ta'ala wa tu. Wallahi, nda ŋari ho, mangoro ŋalle ɲa ɲa maxa. Ti wa daga ni ke mangoron pay, garu dungu do garu hoynto a daga kuɲa wara nonŋa. Hayano ko ka kundi butte mora. Mangoro ke da birinte ho ani dumo na kindi na kutu na kitu ɲugono koto, koto, koto nan daga na ɲa ke ke bogonten to ko ni. Garu dungu ko ano amene. Garu dungu ma ɲa maxa balawunŋa. Parce que buto a ta da kuŋara nonŋa. A ti mendi ke ɲa ni kulla gara wa, nti ke kan ta gara kan. A ga nta hisire be ke kan ta gara kan. Ha? Sallallahu alaihi. A ga dungu ma balon kiɲe wa. Ha? Ndo mi ho ga ŋalla kun gar ndambuna daga kuɲa wari so gontendi. Timmin na ɲitte, timmin nan ta wayni. Min nan danga su. A da su mini nan kuta. A ga min nan tuwa. Min nane. Ha? Allah ni darlen bane an da yerne ma ganta Allah subhanahu wa ta'ala a wa tu. ولا حبة في ظلمات الأرض, wala ti ho wuncen ta ŋuɲen bitan binnen di. Mufassiruna ɲugono ta manandi kannan xa ŋuɲen noxondi. ولا رطب, wala ti ho xayinta, ولا يابس, wala ti ho kantenta, إلا في كتاب مبين, ma ganta ken cu ko manten ŋa kitabe di, kitabe ke be bangante ŋa ni banganda ragandi. Ho hunce ga nuxusu, ho xay ga nuxusu, ho kante ga nuxusu, a su ko manten ŋa lawhil mahfuz noxondi. Idan an ken xa, kannan nan ken maxa soron toxo ŋa di. An ta duna me soron tu hana. An ɲi me a ke ŋa na sara an tirindi na da mani kita. An ga tin tanga hi muxunten. Ha? Ha ɲi me a ke ga ke be sara an ta tu. Ma ŋa na tirindi nda. Nan kan ne mutu kam ŋa da mani kita. An xa ta wono tanga yi tana. Idan na tandinni kan nan xa ga ke Suratul An'am ke aya. Idan na tandinni na sere be ga a ta pi sondo men ŋa, nanti wo muxu muxunten tu, ken kamanni taxutunu ɲimmanka na xatandinŋa. Taxutunu ɲimmanka kagandinni kan nan xa ga yi. الذي يعبد من دون الله وهو راض بالعبادة. Yemme be i ga batta Alla tanan ŋa, ay me ga dunganten ŋa ti ken bateya. A su na ti woli ɲaana na kunda na kunda i wa batta. Ay me ga kontante ɲaana ti ken bateyi. Sere be ga ma tu sadanŋa na, an ga ma dugu sadanŋa na kuɲini. Ma ga butu, an ga tu yugo no anonŋa. An ga ni kuɲini, an ga ma dugu nguri, an ga ko do ke butu. Ma ga butu tilla da buntanŋa, nken ta businanda. Muminin nan xora nan dugu so tana da Alla ga he. Ma dugu su sere rangani de. Mi ga ti ti koni ke, nda da bunta ke, ani ke a kuɲini kun, ko nan tenŋa. Nciginte ke ani kalati. An ga raga na raga, an ga nta raga na toxono. Nken ta dugu sinanda. Idan yemme be i ga batta Alla tanan ŋa, ay me ga dunganten ŋa ti ken bateya. Ke kama ɲani taxutunu ɲimmanka kagandinŋa. والدليل قوله تعالى, dalili ŋa Alla digan xanne kallanke gani. ومن يقل منهم, yemme be ga na ti malikanu noxondi, إني إله من دونه, nke ni battamani ay Alla tananŋa, فذلك, ken malika be hakene kenŋa, نجزيه جهنم, o wa tugana jahannamu ya. Malika be nda ti ke ni Alla yi, Alla ti wa ken malika tugana ti jahannamu ya. Malika xa nta ken konni me. كذلك نجزي الظالمين. Alla ti xo ga ke malika tugana moxon be, xo ga ndu toɲongundana yi, an ga na dunŋe nanti nan batu Alla, Alla wureranŋa, o an xa tugana ke ɲa moxo. Sere fa ɲimme a ga dunŋe nanti nan batu Alla tananŋa, an na tu yimbe ɲanan kane, xo tanan tan kane ke gaye. Ken palle, kitabu gume rahimahullah, a di karage ko, i karage hay kene ke. Ho hanan ni kannan xara ken ni shaytani ay. Hillandin ni kannan xara kitana ke be ga Alla digan xannu, Alla kitu ɲilla. Sikkandin ni kannan xara sere be ga kitini te Alla Qur'anan tananŋa. Naxatandin ni kannan xara sere be ga tiyo hi moxonten tu. Karagandin ni kannan xara sere be ga dunŋe nanti ni batu xo Alla moxo. Ko ane taxutu ni ɲimmankun. Sahe, ken palle kitabu gumente, واعلم, an na tu haqiqa tuwaxuya, أن الإنسان, nanti hadamarenmen ŋa, لا يصير مؤمنا بالله, an ta lagarni na ɲa tonŋundana ke Alla ya, إلا بالكفر بالطاغوت, ma ga nta ti kafiraxu ɲa ti ken parandangi xonu ŋa. Alla nta ɲaana mumini, man nan kafirnaxu ti ken parandangi xonu ɲa. والدليل قوله تعالى, dalilin Alla digan xanne kallanke gani, فمن يكفر بالطاغوت, yemme be ga na kafirnaxu ti ken parandangi xonu ŋa, ويؤمن بالله, a ga tonŋundi ti Alla ya, فقد استمسك, ken kaman tigitindi, بالعروة الوثقى, ti kacce ŋa ke be xoti xoti xoten ŋa ni. لا انفصام لها, kuten nta ken kacce danŋa ni. والله, Alla, سميع, mukana ɲaana Alla yi, عليم, tuwaana ɲaana ti ho handan binne ya. Kitabu gumen ti, الرشد, a ti kande be hakene ke aya noxondi, kande ke ni kannan xara ya, دين محمد صلى الله عليه وسلم, kande ke ni Muhammadu diina ɲa. والغي, a ti sankuntaxu be ga aya ke noxondi, دين أبي جهل, ken na Abi Jahali diina ɲa. A ti والعروة الوثقى, kacci xotu xote ke be hakene aya ke di, شهادة أن لا إله إلا الله, ken ni seede ɲa nanti bat kamanen tano tonŋu ma ga nta Alla. وهي, ken seede be hakene ke ŋa, متضمنة, ken ni sankandana yi, للنفي, xatanden danŋa ni, والإثبات, a do sabatinden danŋa ni. Seede ke be hakene ke a ga nta sabatina maxa, manna ho a xata bakano ŋa, an na ho sabatindi. A ti تنفي جميع أنواع العبادة عن غير الله تعالى. Batiyen nonen cusu ko mantanna ken xata baka Alla tanan maxa. وتثبت جميع أنواع العبادة كلها لله وحده لا شريك له. Batiyen nonen cusu ko mantanna ken sabatindi Alla baane danŋa ni, bat kamanen tano tonŋu ma ga nta Alla, ka palle manta danŋa ni ho handan minne su ko manten. انتهى, kitabe ke timmade ɲa kene ke. Sahih? Kitabe ke su timmante ɲa kene ko ga da ga. إذن الطاغوت, a jaman ni kannan xara طواغيت. طواغيت ni jama. طاغوت مفرد, طاغوت be مفرد ɲa, mana baane ɲa kene. Ku benu gi batta gelli hanŋundo ku benu tanay, a do tuwaana buru, a do immanka buru benu ga no ŋa, o ga di wara Allan palasinu ŋa, i gi lunŋu ɲaana, ku a toxoni nanti طاغوت. Amma mufassiruna nu ga daga ti طاغوت ni munu ɲa, hono ti طاغوت ni korte ɲa, hono ti طاغوت ni shaytane, hono ti طاغوت ni Allan kute, wona ti na, amma ke tafsir be hakene ke, Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ga da ti, a do Shamsuddin bin Qayyim rahimahullah ga da ti, ke ya ni tafsir timmante. ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع. Sahih? إذن, o wa tajini mani ga xay, o nan kafirnaxu ti ken parandangi honu ŋa, o nan tonŋundi ti Alla. Tunkanti فمن يكفر بالطاغوت, yemme be ga na kafirnaxu ti ken parandangi hon ŋa, ويؤمن بالله, a ga tonŋundi ti Alla, an dali ŋa nda an na ti a ga tonŋundini ti Alla ya. فقد استمسك, ken kama ŋa a tigitindi, بالعروة, ti kacce ŋa yere, a ni kannan xa xay kacce. Amma العروة, aslun ni kannan xa xay ho ŋa jongini ti ke, kebe ya. Masalan, a ga na baradanu ɲe, walla ken ŋa he, tasallu, a ni kannan xa a wuta de ke, masalan ke. I wa tini ke da a. Mana a ho titi ke a jongini ti ke yi. Sahe, ida ken na luxan banŋe, amma i ra mana ni kannan xa xay, A kaman tigitindi ti mani ya kacce ŋa. Bil urwati ti kacce ŋa. Kacce ke ni kannan xa yere ken ni silamaxu ɲi. War ni silamaxu ŋa xo, silamaxu ŋa xo kacce ya, a ga yola nan kisini. An ga an juppen noxon da Alla nta kiniye ya. Mani nan kisini sasa, sere na ra walli na kacce hitta katan ŋa. Sasa duna ko ha yole ɲa noxon di kacci bane be ga na go jabana ken ni silamaxu ɲi. An ga ra ga na a hay ken an ga ma ra ga ŋa yole. Faqad istamsaka, yemme be ga na kafirna, o ti ken parandangi ho ŋa, a ga tonŋundi ti Alla, a kaman tigitindi bil urwati ti kacce ŋa, al usqa. Al usqa, an ta tini kacce be xote ŋa, an ti na kacce be xote ŋa ni. Sahih? O na ti ismu tafdil ɲa ni. Awsaq, ken ni kannan xaxay, a ho xote. Amma an muannasun ni kannan xaxa usqa. Mufrad, muzakkar do muannas ne. Al awsaq, ho xote xote xote. Al wusqa, ho xote xote xote, an na yaxari manga. Idan an ti na bil urwati ti kacce ŋa, al wusqa, kacce ke be xote xote ŋa ni. An ta ti na xote ŋa ni bane. Lam fisama, kute ken nta laha kacce ke danŋa ni. Wallahu Alla sami'un, mukana na Alla ti ho wanda binne, alim to ana ɲani. Idan sere su ga ma tigitindi ti silamaxun kacce ŋa duna girano. Sere be ga ra morin taro ɲa bange ŋa baxanu do tapun ga maxa, konu ga maxa kan noxon da an ke ma tigitindi ti kacce xote ke ya. An ta maxa me diga maxa na tigitindi tay. Sahe, du do wota an na kita. Sere be baxanta ŋa, tappenta ŋa, hohonta ŋa, an da hinun tuka humanten kini Alla ya, ke kama ɲan tigitindi ti kacce ke ya. Kon tigitindi ti kacce ke haqiqa ŋa, ke be ga kafirnaxu ti ken parandangi hon nonen tuya. Ho ga ni hilla kappe ɲan ken, an kafirnaxu ta su ya. Ho ga ni hilla kappana ɲan kafirnaxu ta su. Ho ga ni garen kille ɲan kafirnaxu ta su. An da Alla bane raga. Ke kaman bane an da kaccu xoten tigiti kitten di. Hayndi kata yemme ŋa, yemme be ga ra kaccu xoten tigitindi kitten di. Ɲamu ndan na hadisa ke xara, yani hadisa ke, i waro memme di, amma Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, a do Musnad al-Imam Ahmad, an ga na daga kumpay, an ga hadisa ke ɲi na noxon di. Qais bin Ubad, amma Sahih al-Bukhari, a ke riwaya ke deppe, an ga na Sahih Muslim hay, a do Musnad al-Imam Ahmad hay, kun ŋa riwaya ke konni na gilondi. Xere xere Musnad al-Imam Ahmad. Wa hakada hadisa ke sahante ɲan. Qais bin Ubad, a ti kota i goyi, i ga ro misiden noxon di. I ga ro misiden noxon di, i daga xirsun ŋa taxuni dingira be. Naam, Qais bin Ubad woni. I daga xirsun ŋa taxuni dingira be. I ga daga no ŋa, a gono ŋa kamma nanti tabi'ina ɲan, Qais bin Ubad woni. I ga daga, i taxuno ŋa. I ga taxuno ŋa, yugo ku santaxari yugu xase. Riwaya ɲugo na ti dokko ŋa yugu xase ke maxa. Yugu xase ke ri. A ga ri haqqe be ga no, i ti sere be ga munda an na sere ŋari. Arjanna dunke ɲa na, wa terne i tanun pilli kamma ke yugu xase be hay kene ke. Arjanna dunke ɲa ni ke ya. Yugu xase ke ri riwaya ɲugo di, a daga gondo man palle. A da raka muhilli salli, a di jondi xa. Sahe, yugo xase ke da raka muhilli salli, a ni gilondi moxo siri a di jondi. A da salamu ŋara. A ga da salamu ŋara, riwaya ɲugo di a ri a taxu, ken palle i ke ta dangani. Riwaya ɲugo di, yugo xase ke bugu nan dagi kandi, i ga daga kandi. Riwaya ɲugo a tini a da tirindi miside ke a di. Riwaya ɲugo no ken ŋa tini a dagi kandi, a ga dagi kandi, Qais bin Ubad ga daga katta yugo xase ke no. Idan, riwaya ke be ga ta daga katta yugo xase ni kandi, a ga daga da yugo xase kuɲa, taxu na masalandi, ma yugo xase ke xide ŋa bakay haqatin be. Ma ga xidi haten haqatin be. A da xidi hate be ŋa me hadiya sahante ke di, i ta dangani, i ti i da digame a koni i na munda nan tirindi ke ɲi. I ti an ga ri sasa no ɲi miside ke di. I ti sere be ga na xanu i na n payindi katta arjanna dunke ŋa, ke yugo xase be hakene ka n payindi katta. I ra n tirinda ke digame ga moxon be. A ti arjanna dunke, Alla na ken tu, yugo xase ke ni ken ŋa. Arjanna ni Alla xalle, an da liŋa dangana, a ga sere be rondi na, na rondi. Alla xalle na arjanna, Alla na arjanna dunke di, sere nta arjanna dunke di. Yugo xase ke da ke koni mani ya, na du maxa yanqa. Yugo xase ke da du ke ko mani ya, na koy soro ŋa hadamaren ma ŋa ɲa ho honda minnan ken na du yanqandi wure ra ɲa maxa du tu kammundi. Yugo xase nti hube ga sikki ga konni nanti n ke ni arjanna dunke ŋa, hi yugo a ɲa. Kota yigo ya, n da ku yigo a ŋari. N da ŋari ku noxon di, horinŋa a ti n na n giri o n daga. O giri o daga. O daga dingira kuranta xore yigo ya, manhaj xore yigo ya, manhaj azim. O daga dingira xore yigo ya. Dingira kurante. O ga daga no ŋa, kille go wa nogen banŋen ŋa. N ti ŋarono kille ke noxon di, a ti n na maxa ro. A halle kille go bugu tayindi, n ti ŋarono ken noxon di, a duŋi n na lo ken noxon di. O ro. O ga ro o daga. O ga daga, o ri gide yigo ya, gidi salaxe. O ga ri ken gidi salaxe ya, yigo ke di n kitten laga, ke be ga ri ŋa wura xondi. A ti sege ke gide ya. A ga di sege ke gide ya, i di moxon curondi, i ga di moxon curondi, i sege. Ruwaya go na tay, i ti, i ra nta segene ke gide ya. A kaman di dema. A ga di dema, mana wasifu yigo ri ya. Riwaya ndi wa tini al-minsaf. Ay go ŋa ti al-wasif. An ga na ŋari ho ho di, a ni kan nan xa ay al-khadim, golliɲaŋana. Riwaya ga tini al-wasif. Riwaya ga tini al-minsaf. Riwaya ni ga ŋa ŋa la na ti al-minsaf huwa al-wasif. Minsaf al wasif, su ni kan nan xa ay al-khadim, golliɲaŋana. Ken golliɲaŋana, a di ramu ku tuti halle. A di ramu ku kahuma me ni dema ni wutu do halle ya. Pour que i ra ga segene moxo be. Idan, i sege gide ke ya. Mi ga kiɲe gide ke kammu. I ga kiɲe gide ke kammu ŋa, i konto dura gana gide ke kamma. I konto wucini gide ke kamma. Warni gide ke salaxe ɲa. I ga konto no ŋa biranbe, i yaxe ŋa yi, gondoma ɲugano ŋa. Mexen gondoma. Ken ŋa gide ken. Wa hakaza mexen gondoma ke in kollan ŋa, mexen godo goda ɲugano ŋa. Kanŋe mexen godo goda ŋa no ŋa. A ti dangani, a ti sege ke xa, i ti ra na segene kammo, a di dema gadi, i sege. I ga sege, i da godon goda ke raga, kanŋe ke mexen godo goda, i da raga. I ga da raga biranbe, a da gondoma ke, a da ken katu ba ti wure. I toxo kita, i wa jongini ti godon goda ke kita. I yaxo ŋuɲi, i yaxo ŋa ŋuɲi, i xusanta xara moxon ko faren dangani sallallahu alaihi wasallam. Amma riwaya ɲugo a tini, a ti daga fuyandin xare go a noxondi, mana zarndin xore go a noxondi. I ga zarndin xore ke noxondi, gondama ɲugo a sikki zarnde ke noxondi. A ti n cetu, a ga ti n cetu, i ti ra nta sete. Golle ŋa na ke xidimandana ka di ra mutu di halla di dema i setu. I ga setu, i ga kiɲe a in kolla ŋa biranbe, godon goda ŋa no ŋa, i da godon goda ke ra. Idan, a do ke riwaya bane, kan nan ni soxe ŋa, ke a tini, koy ɲani, zarnde ɲani, ke bane a tini biran xulli, xore bane, i ga daga no ŋa. Ke a ni farku ŋa riwaya no kudo me na xani. Ala kulli hal, i le ŋa kare i ri da moxon ko faren da sallallahu alaihi wasallam. Faren ti an ga da biran xulli xore ke be ŋari. Walla ken ŋa he gelle an ga na daga do naxun ŋa ke riwaya ke ay. An ga ni naxun xore ke be di, faren ti ken ni qiyaman kota biraɲe, kite ŋa ɲana bira be. Ken biran xulli xore ni ken ɲi. Amma an ga da kille be ŋara an nogen banŋa ŋa, ken ni bidun kon kille ɲe. An ken peti bidun ke ya. An ga da kille be ŋari tayin banŋa ŋa ga ta halla noxondi, ken ni arjanna dun kon ɲe. Wa hakaza an na gelle arjanna dun ken ɲe. Amma gidi salaxe be an ga da ŋari, an ga seta, an ga konto dura ga na kamma, ken ni sedun purondi ŋiraɲe. Sedun purundi ŋiraɲe ne renŋa. An ga kalla, an ta ɲana sedun pure. Sedun puraxu an ta ken kitta. An ga na ɲa moxo sutura, an ta sedun puraxu kitta. Ken ɲa ni gide ke kamma an ga konto dura ga na no ŋa. Sedun pure ga ɲa ŋa, an ɲi dura ga na no ŋa. Amma sedun purondi ŋiraɲe na no ŋa, qiyaman kota Alla nta kappa sedun puro ŋa. Warni duna da an ga kalla an ta ɲana sedun pure. Fare ɲa Alla na ke konna ga ɲana tonŋu ŋa. Nke dan ken tu ga na ke ko wa fanken konni soronda. Sahih. A ti amma kacci saxaronte ke be, kacci xote ke be, an ga da ken tigiti, ken ni silamaxun kacce ɲi. Tigiti ti kacce ke ya mangan kara. Alla ga na duŋe xa xa, ken ni faren ŋa, a ta an ga silamaxun kaccen tigitini mangan kara. An kallen falle a da an na gelle arjanna dun ken ɲa. Idan, i go kete a ti ke kuya ncawabu, i ga tini ni arjanna dunken ŋa. Faren na ke a koni ndanga. Qas bun Ubad a ti ke a ni tonŋun ŋa. Amma ke i go ni koya. Ke yugo be gari na li ke biran kulli gore noxondi. Ma ga sette gidi sara ŋa ga konto dura gana. Ma gon, a ga sette gondoman kamma na godongo da laga gondoman, i na gondoman buga wure. An toxo jongini ti ken godongo da xore. Ke yugo ni koya Abdullah ibn Salam. Abdullah ibn Salam yani ke. Wa hakaza ti Abdullah ibn Salam wurugin taxu xore wa dangan. Fare sallallahu alaihi wasallam a gari Madina, hijiran tina hananga, a sigi ti hinu karage, fare nda hinu karage, a ga da hinu benu dabari, i ho banganten ni karago ay, hijiran tina hananga. Golli hana hana ni kannanga, awwal khutwa kanat fil islah, fil bina wa ta'sis. Fare nga da golli hana hana be ɲa gari Madina, ken na sirondinen dabari. Na taganden dabari, na fondation xoru ŋa na kun dabari. Na tuge lami siden taganden ŋa, na daga wa me a xoje dun konno kumpar nta barnden ŋa, fare nga raga jonge golli hano be kunnu kwa. Amma lenki ku benu ga tini Islam non page ga ŋa, kunna karande ɲa dabari. Wa bo munun katta dingiranu ŋa yi karna tanne. Fare nga ri Madina jonge kan nan karay. Al bina wa ta'sis. A jonge na taganden ɲa dabari, na fondation ɲa dabari. Kena golli hana, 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 hana. Fare alayhi salatu wassalam, a ga duta ke biran be a ga da golli hillande be dabari, istiqdamul usratayn sharifatayn. Xoje dunkon pilli kunnalli, faren kore dunko, a da Abubakar kore dunko. A ga ri biran be, taganden ŋa ɲa biran be, a da soronde ŋa do ko a batte nda xisan ko na a ga da ma dalla siri juman ne le goya. A ga nta ta jin tafsiri la te kende. Idan faren kore a do Abubakar kore ken palle kulli. A golli sikkandi ɲa kan nan xaray, al ittisal bil yahud biwasitati Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu wa da'watuhum ila al Islam. Faren ŋa da golli sikkandi be dabari ken ɲa na xirinde ɲa Yahudunun ŋa. Na Yahudunun xiri katta gemmen ŋa, na Yahudunun xiri katta silamaxun ŋa. Amma faren di xiri ti ko banŋe ya, a da ko ɲa wasitu ni do me naxa, ne naxa ndugan ke ni di naxa, ken Abdullah bin Salam ya, ke go be ha ken ke. Faren da ke a ru i di naxa. Warni faren ga ri Madina, Abdullah bin Salam a ri faren. A ga da ŋari, a ti garni faren ŋa, i ga da digan pana be muga, ken na faren ŋa tini, afshu salama, xa da kuɲinden ŋa, xa da ken canka xa do me naxane. Wa at'imu ta'ama, xa da yiganden xa ga yiganda xa do me naxane. Wa sallu bil layli wan nasu niyamun, xa salli wuron ŋa na toxo soron doxen xonga men. Tadkhulul jannata bis salama, a ga ro arjanna ti kisiyen ŋa. A ti gari ga da digan pano be nu ŋa mugu faren ŋa ken ni kuwati. I ta dangani i wa munda nan tirindi hinu sikkiya. Ho garante i jaabini ku hinu sikkiya ma annabi ɲimme. Qiyaman canta gumance hananni kan nan xaxaya. Arjanna dun ko Alla ga kan pana ga kinna mu kimbaseya. Yigande hana be ga yigana. Sikkandi manni lemme nga i ha bakawantan naxunu wallima. Faren ta dangana alayhi salatu wassalam, a ti Jibril linga din xibari. A ti qiyaman canta gumance hananni kan nan ŋa imbi ana baka kimba kan banŋen ŋa, a soron xatana kataxen ken nan banŋen ŋa. Hillandi arjanna dun ko ŋa yigande hana be gana mu kimbase ken ni ɲexe butte ke jida do ɲe. Ɲexe butte ke, butti lemme ke be ga tetten ŋa. Sonkontini lembaran butte ɲa mamane wa. Ala kulli hal, o nta soni kan xanne mugu moxo siri, ke ɲeni wa. Lembaran butte ɲeni wa. Idan ɲexe butte ke jida do, arjanna dun ko na ken pana i gana ro arjanna noxon di. A ti sikkandi lemmen lini habay kan moxo, gelli gon pana ji ɲa gana samandi. Lemmen lini habay iya imay kan moxo, gelli ya aren pana ji ŋa na samandi. Ke ga koni moxo be Abdullah bin Salam a da sedi sohon ko. A ti, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Ke ga koni a ɲa faren ɲaxale. A ti faren da ŋa na a ti n toro Yahudunu, i wi tu soro buru ɲani. Na karano ɲani, garanto ɲani. Sasa ŋa ni ndu konanda ŋa ni sasa, anta sa, Alla wa saxay. Amma sigi menu linin konanda. Amma i gana toxa tunu lo silamaxun noxondi xa, i win xibaren cuna karni. Sasa nke wa mo noxondi, ŋa huku, i ndari anni tirindi, sada ngin silamaxun konni nda, i win darjan konnanda. Faren da Yahudu non xiri. A ti xaro silamaxun di xanne ta suke wa konni, i to kuntarno. A ti Abdullah ibn Salam ni mani a ga di. I ti o yimmanke, o yimmanke lemme, o tuwana, o tuwana lemme. A ta ga na ro ke dina di ga i ti a ra na kisay. Abdullah ibn Salam bugu sella ŋa ra seedu sonko a ti lo ke dina di. I ti sharruna wa ibnu sharrina, o bure, o bure lemme. Yahudunu nasarano, digamu ɲille batte ndo batte. Sahih. Idan ke Abdullah ibn Salam be hakene kay. Faren da ta wari do Yahudunun na kita a di xilli katta dina. Ke Abdullah ibn Salam a ya xibaren payere nanti arjanna dun ko ɲan. Idan naxatandin ni kan nan xaxay faren ga ra gollu beno dabari hijran tina hananga. وضعه صلى الله عليه وسلم ميثاقا بين المهاجرين والأنصار واليهود بالمدينة. Faren da wasiqa yugo dabari, a da liste yugo dabari, kayiti yugo dabari. Na ken dabari, muhajiruna ku benu ga here ko katta Madina, a do ansarunu, a do yahudunu benu ga no, nanti sungolli ken kamma. Mani ɲi ken kayiti noxondi, a ga hay kene yere. Hono ni muhajirunanu ɲa ga here bu nalliya. Hono ni ansaru ɲa Madina debille muɲa na gay. Hono ni yahudunu ɲimme islamine he ta gay. Amma hi bane ken ŋa ga kappa, a ga suni Madina nkoɲe. Xa ka ya ga ɲa kitti bane ŋa. Sere be nda giri nanti warni Madina nke toro, a ga sun ka ha kamandi. Sere be nda giri nanti warni yadantaxu ɲa Madina noxonde xa gemunda kamanga. Sere be nda ri nanti wa xeeri baka Madina noxonde xa gemunda kamanga. A ga sun ka ha gana xeeri liti Madina noxonde. Faren da ke dabari. Faren da nke wasiqa be hakene kay. Duna nu ko xoren cu har lenki ke saxante ŋa sudi. Duna su gana gol, debe su ga golli ke kamma xa xeerin kitta. Nke ni sunna gume ɲeyi, an ke ni hotana, ke ni hotana yi, nke ni soninke ɲana, an ke ni hausa ɲa, ni ke ni ŋano. Mais o toxonu na debi bane ke a di. Debe nga da kane moxon be, o sun pammiti ke ŋa. Xeeri ngarni debe ndi moxon be, o sun pammiti ke ŋa. Dunte ŋa xo hakira taxe ngarni moxon be, o sun pammiti ke ŋa. An ga ŋalli, haro gana me soxi dinandi, haro gana me soxi xannen do xabilandi, an ga ŋalli debe nga da kane. Idan naxatandi faren da ke a dabari. Karagandin ni kan nan xaxay faren ga ra ke be dabari, مؤاخاته صلى الله عليه وسلم بين المهاجرين والأنصار. Faren axaxu ɲa, muhajirun do ansarun do me naxani, wa hakada ke axaxu be hakene kay, a daga i wali men noxondi katta ma sino 10 me ya. An ke ni muhajirun ye, a na ta an do ansarun na ɲa axiya, a ga na ɲa axiya, e axaxun na lungonta dinanta saxen pabe ŋa axaxu. Idan bi ikhtisar, ku do o maxa digamen gilonde, Abdullah bun Salam, a ga na ken ɲa ɲi ke sigira xoore ya, a ga Yahudunun xilli katta faren ŋa, ken biren ŋa an xawa na ke daraja xoore kita. Wa hakaza, xo a ga tigitin ti godongoda ŋa kammundi moxon be, saka godongoda ke wanken xaxa maxa. Ke godongoda ni kan nan xaxa islamaxu, ke godongoda ni kan nan xaxa tawhid, ke godongoda ni kan nan xaxa Alla bana gan kaxu, a tigitan ki tumpilli dan nan jongi tayi, an ga ro arjanna ti kisiye ŋa. Amma ŋa ma kati na ke godongoda kita an na to arjanna maxa ɲimme tampindi. Do an ŋen ta taganan dangani. Duna su ganan kanu xa an ta tagananda. Duna su ganan tiga an ta tagananda. Arno alhalan curondi, arno kanda ya Rabbi, arno o ɲa tawhidi ɲemmu ŋa, arno kari tawhidin kamma. Ken palle harelli daro nanti, Gawdu Jawara.